Ob kwv tij ntsuag mus cuab tau zuaj. Zaj no kuj yog ib zaj dab neeg qub qub. Yog li ntawd coj caw los yog lauj zias koj lub sij hawm los mloog nrog rau kuv hnub no. Kuv yuav muab tham xws li nram qab no. Nyob rau yav ntuj puag thaum peb Hmoob tseem nyob puag tom Suav teb tod, nyob rau hauv ib lub zos npuab los rau ciam teb Nplog no, txawm muaj ib yawg hu ua yawg Vaj Cib no. Yawg Vaj Cib no nws yog ib tug neeg muaj nyiaj, nws yuav poj niam tag nrho yog peb leeg poj niam. Tus niam ob nws muaj rau leej me nyuam, ob tug ntxhais plaub leeg tub. Tus niam peb nws muaj plaub leeg tub, plaub leeg ntxhais. Ho tshuav tus niam ib nws kuj tsis muaj me nyuam ces yawg Vaj Cib no nws thiaj li yuav nws ob tug niam tom qab ntawd. Tus niam ib nws yog ib tug me ntxhais ntsuag tab sis zoo zoo nkauj tas zog ces yawg Vaj Cib no mus ua lag ua luam los pom nrog niam hlob txiv ntxawm nyob txom txom nyem tas zog. Yawg Vaj Cib thiaj li tau hais rau nws tus niam ib no, cov niam hlob txiv ntxawm. Ces yawg Vaj Cib no thiaj li tau muab nyiaj yuav nws tus niam ib no. Ua li cas nws yuav nws tus niam ib no los tau tsib lub xyoos yeej muaj tsis tau me nyuam rau yawg Vaj Cib no li. Thaum no lauj, yawg Vaj Cib txawm cia li tsis hlub nws tus niam ib no. Yawg Vaj Cib txawm pib ua hluas tham hluas nkauj, thiaj li mus pom tau nws tus niam ob no yog ib tug neeg zoo nkauj, niam txiv los muaj nyiaj, thiaj li tau muab nyiaj yuav kiag nws tus niam ob no los ua nws poj niam. Sib yuav los tau kiag tib lub xyoo ntawd xwb twb muaj kiag ib tug ntxhais rau yawg Vaj Cib. Thaum pom tau tias tus niam ob no nws muaj me nyuam lawm ces yawg Vaj Cib nrog rau tus niam ob no tseem pib tsim txom tus niam ib, rau qhov tus niam ib ntawd nws tsis muaj me nyuam ces nkawd tsim txom ntag, tsuas yog ib tug ntxhais qhev rau nkawd. Caij tsuj tej ris tsho mus liaj mus teb es zaub noj zaub npua los yeej tso plhuav rau tus niam ib no. Tej thaum tus niam ib no tias nws tib leeg xwb nws tsis tau luag kom tus niam ob no ho nrog mus no los yawg Vaj Cib yeej hais tias, kuv tus niam ob no nws tseem yug me nyuam nws sab sab li, es kom tus niam ib mus xwb no. Thaum no lauj, nkawd twb sib yuav los tau ntshe ze li 10 lub xyoos ntawd, twb muaj yog ib tug ntxhais ntxiv nrog rau plaub leeg tub. Thaum no ces yawg Vaj Cib nkawd haj yam tsis hlub tus niam ib tuaj. Twb sib yuav los tau ntev loo ntawd, yawg Vaj Cib rov qab mus ua lag ua luam, rov qab mus pom ib tug hluas nkauj dua. Yawg Vaj Cib thiaj li tau muab nyiaj coj los yuav tus ntxhais no dua, rau qhov lub neej yav thaum ntawd mas leej twg muaj nyiaj ces muab nyiaj yuav xwb cov ntxhais zoo nkauj. Niam thiab txiv txom nyem ces yog muab nyiaj txog ces lawv yeej kam lawv tus ntxhais los yog hais tias tus ntxhais ntawd los nws yeej xav kom nws tau zoo ces yeej kam thiab. Tsis txawv deb li peb txheej niam no, yog leej twg muaj nyiaj ces leej twg yeej tau hluas nkauj xwb. Thaum no yawg Vaj Cib yuav kiag tau tus niam peb los txog thiab. Tus niam peb no los nws kuj yog ib tug neeg muaj me nyuam zoo zoo tas zog thiab. Coj los nyob tsis ntev hmo tsis ntau kiag xwb twb yug tau plaub leeg ntxhais nrog rau plaub leeg tub rau yawg Vaj Cib ntag. Thaum no ces yawg Vaj Cib nrog rau niam ob niam peb lawv pom tau tias niam ib nws tsis muaj me nyuam ces lawv peb leeg no tsim txom tus niam ib ntag. Tus niam ib nws twb ua tsis muaj los ob tug niam ob niam peb hais rau yawg Vaj Cib hais tias niam ib mas nim li hais li ub li no, mus nkawg xaiv li ub li no rau cov neej cov tsav los yog cov kwv cov tij sab nraud hais tias niam ob niam peb mas niam phem npaum ub npaum no. Thaum no yawg Vaj Cib cia li ntxub tsis hlub tus niam ib li lawm. Cas los tau kiag ob lub xyoos tom qab ntawd, tus niam ib no nws cia li muaj ib plab me nyuam. Nws plab me nyuam no cia li loj zuj zus tuaj. Thaum no yawg Vaj Cib thiaj li txawm noog tias plab me nyuam ntawd yog leej twg li. Ua li cas twb sib yuav los tau ze 20 lub xyoo no twb tsis muaj, es cas xyoo no tus niam ib no ho muaj? Puas yog tias tus niam ib no ntxeev siab mus tso taw sab nraud los? Hais npaum li no rau tus niam ib los tus niam ib nws yeej hais ruaj ntseg khov tias yeej tsis muaj leej twg li, yeej muaj yawg Vaj Cib tib leeg. Xyov yog ua li cas txhia niaj txhia zaus mas nws coj khaub ncaws ntawd mob mob plab tas zog, tab sis los rau xyoo no kiag nws coj khaub ncaws tsis mob plab. Ces los txog lub sij hawm ntawd yawg Vaj Cib nrog nws ua niam txiv tag, ces nws txawm nco tau hais tias nws tsis coj khaub ncaws ces nws lub cev cia li loj zuj zus no xwb. Thaum no los yawg Vaj Cib yeej tseem tsis tau hlub tus niam ib no kiag li, nws yeej tseem hlub nws tus niam ob nrog rau niam peb xwb. Niam ob thiab niam peb thiaj li tau rau lub tswv yim rau yawg Vaj Cib hais tias tus niam ib no nkawd twb sib yuav los ze 20 lub xyoo no twb tsis muaj me nyuam li, xyoo no muaj me nyuam mas ntshe yeej yuav tsum yog tus niam ib no nws mus sau sab nraud los tsis yog yawg Vaj Cib me tub me nyuam, tsis yog roj ntsha, kom yawg Vaj Cib cia li muab tus niam ib no ntiab los yog xa mus nyob nrauj zoo los xa mus nyob puag tom teb. Yog tsis li ntawd tus niam ob thiab niam peb yuav rov qab khiav mus neej mus tsav, yuav tsis yuav yawg Vaj Cib. Yawg Vaj Cib los ua li hais ntawd, tsam no nws pom tau tias nws ob tug niam tom qab no muab tau me tub me ntxhais rau yawg Vaj Cib ces yawg Vaj Cib txawm cia li qaug siab tsis nco nws lub meej mom li lawm. Nws thiaj li tau muab tus niam ib no xa mus nyob rau puag tom teb tib leeg thaum nws lub plab ntawd nyuam qhuav loj tsis tau yug ob tug me nyuam ntawd. Twb xa los mus nyob rau tod los ze rau thaum tus niam ib no yuav los nyob los yuav los daws cev ntawd. Ces tus niam ib no nws kuj ntshai tsam nws daws cev nyuaj, nws thiaj li tau los rau puag tom tsev los tom yawg Vaj Cib lub tsev tom no. Thiaj li los daws cev tom no, yawg Vaj Cib twb tsis pub daws cev rau hauv tsev. Yawg Vaj Cib tseem thauv ib qho rau nraum mus kaum es kom tus niam ib nyob sab nraud xwb. Nws twb tsis xav tias yog nws poj niam li lawm. Thiaj li thauv ib qho rau nraum mus kaum ces tus niam ib no los nyob nraud hmo no. Ntuj los nag xuj xuav thiab tus niam ib no txawm pib mob plab ntag. Pib mob plab, yawg Vaj Cib nrog rau niam ob niam peb lawv pw lawv hauv txaj, lawv yeej tsis tuaj saib. Tsuas yog muaj cov niam hlob txiv ntxawm sab nraud lawv tuaj saib tus niam ib no daws cev. Ua li cas txog kiag thaum los daws cev ntawd yug kiag tau ib tug tub poob nthav los. Cas yawg Vaj Cib tus niam ib no lub plab tsis nqig li, lub plab tseem loj li qub. Lawv muab kiag tus xub yug ntawd coj los so phuam tsuag tsuag kauv tsuag tsuag yeej tsis quaj li thiab ntag, tus me nyuam ntawd mloog lus tshab plaws li. Muab tso pw kiag ntawm ib sab ntawd thaj tsam li ntshe yuav luag ib xuab moos ntawd rov qab mob plab hav heev, thiaj li rov qab yug tau kiag ib tug tub tom qab ntawd. Thaum no ces yawg Vaj Cib tus niam ib ntawd lub plab mam li nqig mam li me. Ces yawg Vaj Cib tus niam ib los daws cev zaum no tau ob tug me nyuam ua ke, tab sis tsis yog me nyuam sib ntxaib, thiaj li tau hais tias ob kwv tij ntsuag ntxaib no. Thaum no mas yawg Vaj Cib paub tau li no mas niam ob niam peb haj yam rau tswv yim loj tias lub teb lub chaw tsis tau pom muaj leej twg yuav yug tau ob tug me nyuam ua ke li ntawd. Tus niam ib no nws yug tau ob tug me nyuam ua ke no mas ntshe yuav ua vij ua swv ua vij ua npog los rau yawg Vaj Cib, ntshe yawg Vaj Cib yuav raug kev txom nyem no. Niam ob niam peb haj yam rau tswv yim rau yawg Vaj Cib ces yawg Vaj Cib haj yam ntshai, haj yam ntxub tus niam ib no. Thaum yug tau ob tug me nyuam no lawm, yawg Vaj Cib twb tsis muaj cuab kav yuav nrhiav qaib nrhiav npua los tis npe rau ob tug me nyuam no li. Tsuas yog cov kwv tij sab nraud lawv thiaj li nqa tau ob nyuag qaib me me aiv tuaj hu plig, muaj ob tug kwv tij ntsuag ntxaib no coj los tis npe. Tus tij laug tus xub yug hu ua Vas, ho tus kwv yug tom qab ntawd hu ua Cas no. Thaum los nyob puv hli kiag xwb yawg Vaj Cib twb rov qab muab ntiab kiag tuaj mus nyob rau pem tom xa nas lawm. Ces ob tug kwv tij ntsuag no nws twb tsis paub hais tias nws muaj txiv li, rau qhov nws tuaj nyob tom liaj tom teb ntawd puag thaum nyuam qhuav yug kiag tau los puv hli ntawd xwb. Ces yawg Vaj Cib los nws yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab ces nws niam ob niam peb cov me tub me ntxhais nws yeej tso mus kawm ntaub kawm ntawv tau laj tau kam zoo. Ho niam ib cov ob tug tub ntsuag ntawd ces coj tuaj nyob rau pem tom teb, twb los nyob txog thaum ob tug me nyuam no muaj hnub nyoog ntshe rau xya lub xyoo ntawd. Ob tug me nyuam no nws yog ob tug tub zoo zoo nraug zoo zoo lus tas zog, nquag nquag tas zog li. Thaum no niam Vaj Cib ib ntawd nws thiaj li tso plhuav nws txoj sia rau ob tug me tub no. Ob tug me tub no nws tuaj nyob rau puag tom teb, nws noog nws niam tias nws txiv yog leej twg. Nws niam yeej qhia kiag tias nws txiv hu ua Vaj Cib no, tab sis ob tug me nyuam yeej tsis paub hais tias tus Vaj Cib ntawd yog hu zoo li cas li. Yeej vim yog lawv tuaj nyob ntawm thaj teb los rov qab los rau pem tom lub zos no, nws los ntshe thaj tsam li 4 xuab moos kev, deb heev, hav zoov loj thiab. Ces leej niam yeej tsis pub ob tug kwv tij ntsuag los yog ob tug kwv tij ntxaib no los mus nyob, los mus rau puag tom zos no li. Ob tug kwv tij no thaum nkawd twb muaj rau xya lub xyoo ntawd nkawd thiaj li xyaum mus cuab yej cuab ntxiab, mus cuab rau tej luag teb qab teb, mus cuab kuj mag tau nas tau noog los rau lawv peb niam tub noj. Thaum cuab thiab cuab ces nkawd cuab mus deb zuj zus, cuab mus qab teb qaum teb tsis mag ces ho mus cuab rau kwj dej kwj ha, kom tau nyuag nas nyuag noog coj los rau lawv peb niam tub noj. Lawv tuaj nyob rau tod ces nkawd niam los kuj yeej nquag nquag tas zog thiab, ua teb ua mov noj rau lawv noj tod xwb, yeej tsis los ev tom zos no li. Lawv twb los nyob tau ntshe yuav ze 10 lub xyoos rau tod es yawg Vaj Cib yeej tsis tuaj saib tsis tuaj xauj ib zaug li. Cas los txog rau ib hnub ntawd, ob kwv tij ntsuag uas yog Cas thiab Vam nkawd mus caws yej mus tsa yej mus tsa pob zeb, cuab nas rau pem nram ib lub kwj ha deb deb heev ntawm thaj teb ntawd mus thaj tsam li ntshe yuav luag 1 xuab moos kev ntawd. Ua li cas nkawd caws caws mus txog rau theem ntawd, muaj ib txoj kab ntawd mas du heev li. Txoj kab ntawd mas du cuag cheb xwb, txoj kab yeej tsis loj heev thiab. Ces nkawd txawm mus tsa ib rooj yej rau qhov ntawd. Tsa rooj yej rau qhov ntawd tag los tag kis nkawd mus xyuas, ua li cas nkawd cov ntxiab nkawd caws ntawd txhua niaj txhua zaus mas tsis zoo li zaum no li. Zaum no cas nkawd tuaj cuab rau tus kwj ha no, rooj yej twg yog mag nas no ces tsuas yog pom cov plaub lawm xwb, ho yog hais tias mag noog no ces tseem nyob, ho yog rooj twg mag nas kiag xwb ces pom cov plaub nrog rau ntshav xwb, tsis pom tus tsiaj ntawd li lawm. Nkawd los txog kiag rau txoj kab uas nkawd los tsa ib rooj yej cuab es txoj kab du du ntawd, ua li cas yeej tsis pom mag tab sis txhais lawm. Nkawd twb ua li no los tau ntshe peb plaub tag kis yeej tsis laib li. Nkawd thiaj los piav qhia rau nkawd niam hais tias yog ua li cas nkawd mus cawm yej rau lub kwj ha puag sab tod. Muaj ib txoj kab du du ntawd mas txhais tsawg zaus los yeej tsis tau li, cuag li muaj neeg muab tsa zoo zoo. Thaum tus tsiaj ntawd lawm mas rov qab tso tus yej ntawd tais xwb, tus ntxiab ntawd tais rau hauv no. Thiab tseem hais ntxiv tias cas nkawd mus cuab rau lub kwj ha puag tod es cuag li muaj neeg suav nkawd cov yej cov ntxiab lawm. Es yeej tsis mag li seb nws niam puas muaj lub tswv yim yuav qhia rau nkawd mus cuab no. Thaum no niam Vaj Cib hlob uas yog niam Vaj Cib ib no nws thiaj qhia nws ob tug tub hais tias kom nkawd mus cuab. Nkawd mus cuab, nkawd tsa nkawd cov phaj pob zeb ntawd mas kom nkawd dam ib co nroj coj los tsuab rau saud es tseg qhov sab hauv rau tus tsiaj nkag xwb. Ho yog nkawd cuab yej no ces kom dam ib co nroj coj los thaiv rau sab saud tsuab tus yej ntawd thiab es seb puas mag tau no. Nkawd ob kwv tij no thiaj li tau rov qab tuaj mus cuab yej cuab ntxiab rau puag tod thiaj ua li ua kiag raws li nkawd niam hais. Ua li cas tuaj mus cuab li ntawd tag kaj ntug tag kis nkawd tuaj mus suav ntag. Ub, tuaj mus zaum no cas mag tas npaum li, rooj twg los rooj mag, rooj twg los rooj laib li, tsis muaj leej twg suav li lawm ntag. Tab sis los mus txog kiag rau pem rooj uas nkawd cuab txoj kab dub dub, txoj kab dav dav mus deb deb ntawd, ua li cas tsis mag li, txhais ces zoo li qub nkaus xwb. Hnub no nkawd los kuj tsis xav li cas thiab, thiaj tau nqa cov nas cov noog ntawd los rau lawv peb niam tub noj rau tom teb ntawd. Twb rov qab los nyob txog rau lub caij ntuj nag ntawd, nkawd ob kwv tij no thiaj li tau sib tham hais tias rov qab mus cawm yej rau puag nrad, rau qhov puag nrad mas mag heev, lub kwj ha nkawd mus cuab ntawd mag heev no. Nkawd thiaj li tau rov qab tuaj mus tsa nkawd cov yej cov ntxiab cov phaj pob zeb thaum nkawd cuab ntawd. Ua li cas rov qab tuaj mus txog txoj kab es nkawd cuab tsis mag ntawd mas tseem du tshaj qhov qub lawm. Cov av hauv ces ci nplas npaum li yus muab cov dej ntov rau es yus xuas tes leem mus leem los ci nplas li ntawd lawm xwb ntag. Tus tij laug hu ua Vas no nws thiaj tseem hais rau nws tus kwv es hu ua Cas ntawd hais tias zaum no mas haj yam du mas ntshe tus tsiaj no haj yam los heev ces cia nkawd txiav ib tug qhaub los cuab, txiav ib co hmab coj los muab ntshis ua lub voj cuab ua qhaub chua ntawd seb puas mag tau no. Ob kwv tij no thiaj cuab rooj qhaub no, cas tag kis mus suav los rooj qhaub ntawd txhais tsis tau li thiab. Yeej mag tau cov nas, nkawd cov yej cov ntxiab ntawd mag tau cov nas, tab sis rooj qhaub ntawd txhais mag tsis laib tus tsiaj uas ntawm txoj kab du du cuag cheb thiab ci nplas ntawd li. Ob tug kwv tij no thiaj rov qab los hais rau nws niam hais tias txoj kab ntawd yav tag los nkawd mus mas yeej du thiab tab sis tsis du li npaum li zaum no. Mas nkawd xav tias tus tsiaj no tej zaum yuav yog ib tug tsiaj loj, nws yuav tsum los mus heev rau ncua txoj kab no. Ces leej niam thiaj li tau muab kiag cov tawv maj coj los xuab tau kiag ib txoj hlua cev kiag rau tus tij laug uas hu ua Vas no, kom coj tus kwv nkawd rov qab mus puag nrad es muab txoj hlua maj ntawd cuab ua li qhaub cuab. Nkawd thiaj li tau rov qab tuaj mus zaum no, tuaj mus cuab ces muab txoj hlua maj no cuab kiag ntag. Cuab zaum no ua li cas tag kis nkawd mus txog kuj tsis txhais lawm, ntshe tus tsiaj no nws los nrug lawm thiab no na. Cuab hmo no los tsis laib, tag kis los tsis txhais. Nkawd twb los nyob tau pem teb no ntshe tau yuav luag li peb hmo ntawd. Hmo thib plaub nkawd kaj ntug ntawd nkawd thiaj li tau tuaj mus suav, ua li cas suav los mus txog ze ntawd hnov quaj hnov qw cuag neeg no. Quaj tib pliag zoj zoo li yog lub suab neeg, quaj tib pliag zoj zoo li lub suab cov npua tom ntawd, ua rau ob kwv tij ntshai heev, nkawd nqa leeg rab txuas xwb tsis nqa dab tsi ntau li. Tus tij laug thiaj li hais kiag rau tus kwv tias kom tus kwv maj mam lawv qab, tus tij laug maj mam mus ua ntej. Thaum no nkawd mus txog ze kiag ntawd ua li cas mag tau ib tug tsiaj tsis yog nas, kuj ho tsis yog ib tug npua teb, tsis yog raug tsis yog kauv dab tsi li. Tus tsiaj no mas nws txawv txawv tas zog li, zoo li zaj npuas ho tsis yog nws zaj npuas thiab. Nws cov ko taw hauv nws zoo li ko taw qaib, nws muaj plaub tug ncau li ntawd, ho nws cev plaub ho tuaj tib cev plaub ntxhib khuav zoo li plaub nploos thiab plaub tsaug ntawd. Tus no ob kwv tij tsis paub li cov tus tsiaj ntawd nws yog nws tus tsiaj dab tsi. Tus tij laug tsa hlo rab txuas ces muab khob kom tuag no, ua li cas tus tsiaj ntawd cia li hais lus kiag rau ob kwv tij no no na, hais tias thov kom nkawd txhob muab nws tua. Nws tshuav nws tib leeg nyob rau lub hav zej hav zoov no, tshuav nws tib leeg lawm xwb. Nws poj lag tub se, me tub me nyuam ces raug lawv muab tua tas, lawv muab tsim txom tuag tag, tshuav nws tib tug lawm xwb, thov kom txhob tua. Es ob kwv tij no xav tau dab tsi los nws mam li pab, nws mam li qhia. Tus no ua rau ob kwv tij no ntshai heev, xav hais tias yog dab, ob kwv tij no thiaj li dhia los mus rau puag pem tsev no, thiaj los qhia rau leej niam, ces leej niam thiaj li hais rau ob kwv tij kom coj leej niam tuaj mus saib. Thaum coj tuaj mus txog rau nrad los tus tsiaj no nws yeej hais lus tib yam nkaus li puag ta hais rau ob tug me tub ntawd thiab no, hais tias kom txhob muab nws tua, nws cov poj lag tub se me tub me nyuam ces raug neeg ntiaj teb muab tua tas, tshuav nws tib leeg. Nws thiaj li taug txoj kev no mus mus los los nrhiav noj nrhiav haus taug tus ntug dej no, es nws ho los daig rau ob kwv tij no rooj hlua lawm los kom lawv peb niam tub no tso nws tso. Nws muaj yam twg nws pab tau nws yuav pab, muaj yam twg nws qhia tau nws yuav qhia no. Tus leej niam nws yeej paub zoo rau qhov lub caij lub nyoog thaum ntawd mas dab tsov tseem hlob heev. Leej niam tsis ntseeg, leej niam thiaj hais ntxiv rau tus tsiaj no hais tias, peb tsis paub hais tias tsiaj txawj hais lus, tab sis zaum no koj txawj hais lus mas txawv heev. Koj hais li koj xwb, kuv yuav tsis pub kuv ob tug tub tso koj, kuv yuav kom kuv ob tug tub muab hlua khi koj, coj koj mus rau pem peb lub tsev los yog pem tsev teb pem, mus nrog peb nyob pem. Yog hais tias koj yeej tsis txawv txav li cas no mas thiaj li ntseeg mam li tso koj tom qab. Thaum no tus tsiaj los yog hais tias tus zuaj na tus no, nws thiaj li tau hais lus kiag rau tus leej niam tias, yog koj tsis ntseeg los yeej tau kawg. Nej mus txiav ib lub raj xyoob kom zoo zoo, lub raj tsis loj los kav liam, tsuav kom yog lub raj xyoob khoob plawv hauv, es kom koj ob tug tub nqa los no kuv mus nyob hauv lub raj xyoob hauv xwb. Ces nej mam li nqa kuv mus rau pem nej lub tsev teb, rau qhov tias kuv mus rau tej qho kub ces nws yuav kub rau kuv heev, yuav ua rau kuv tej nqaij tej plaub no hle tag, ces ua rau kuv yuav tuag, kuv yuav nyob tsis taus. Yog nej tsis ntseeg los kom ua li kuv hais ntawd xwb. Ces ob leeg tub ntawd thiaj li tau mus txiav ib yav raj ntawd coj los tso kiag rau ntawd, ua li cas tus tsiaj ntawd twb tus loj npaum li tus npua plaub cheej. Es cas thaum lub niag raj ntawd tib lub niag raj luaj caj npab, lub qhov tib lub me me ntawd, tus tsiaj ntawd nws txawm cia li hais tias, kuv nkag mus nyob hauv lub qhov no mas txoj hlua yog nej tsis ntseeg ces kav liam nws khi nws li no, kuv yeej tsis dim, kuv yeej tsis daws, kuv yeej tsis mus qhov twg. Kuv yog ib tug tsiaj zoo, kuv yeej yuav ua zoo xwb. Es kuv nkag mus rau hauv lawm nej tsis txhob ntshai, nej txhob muab dab tsi txhaws sab nraum no, yog nej muab txhaws kiag ces kuv yuav ua pa tsis taus no. Thaum no tus tsiaj ntawd thiaj li nkag rau hauv, ua rau lawv peb niam tub ntawd ceeb tag, Tus tsiaj loj npaum nkaus niag npua plaub cheej es lub niag qhov xyoob me aiv tag npaum ntawd cas tos nco xwb nws twb nkag laib rau hauv lawm. Ua rau lawv ceeb tag, tus twg los ntsia ntsia, tus tij los ntsia ntsia tus kwv, tus kwv los ntsia ntsia leej niam, leej niam los ntsia ntsia ob tug tub xwb. Leej niam thiaj kom muab nqa los rau pem tsev teb no. Thaum muab nqa los txog rau pem no lawm, ua li cas yuav tsaus ntuj ntawd ces lub raj xyoob ntawd co co ces hais lus hauv tuaj hais tias kom lawv tsis txhob ntshai, nws yuav tawm los nrog lawv peb niam tub ntawd tham. Nws yeej tsis yog ib tug tsiaj phem, yog nws yog tsiaj phem ces nws yeej ua phem rau lawv thiab yeej pom tau hais tias lawv tuaj nyob rau puag tom teb no. Lawv txom txom nyem, nws yeej los nrwb noj nrwb haus ze ze tej ntug teb ntawd es nws yeej pom lawv lub neej txom txom nyem kawg. Txawm hais li no tag xwb tus tsiaj no nws cia li tawm hauv lub qhov xyoob hauv los, txias kiag tau yog tib tug txiv neej laus no na. Tus txiv neej laus plaub hau dawb paug, cov hwj txwv ntshe ntev yav luag ob dos ntawd, hwj txwv dawb paug nrig rawv ib tug pas ntag. Nws tawm plaws los xwb nws quaj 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 ntag, hais kiag rau ob kwv tij ntawd hais tias, Ob tug me tub, neb mas yeej yog ntuj tso los tiag tiag li, rau qhov neb ho yog niam tib lub plab yug, yug los tib hnub, mas kuv yeej paub zoo tias neb yog ntuj tso los, yog peb Hmoob tus cawm seej lawm ntag. Mas kuv yog ib tug tsiaj tab sis kuv yog tus zuaj na, hauv ntiaj teb no tsis muaj leej twg muaj txuj tshaj kuv. Kuv yog ib tug zuaj xwb tab sis kuv xam maj txias ua tau 12 yam tsiaj nrog rau nej tib neeg tib si, ces kuv tuaj yeem txias tau 12 yam tsiaj mas seb neb ob kwv tij neb xav tau dab tsi, xav tau kev pab dab tsi los kav tsij qhia ntag. Kuv laus laus lawm, kuv cov me tub me nyuam twb raug tib neeg muab tsim txom tua tas, ces zaum no tshuav kuv tib tug no xwb, kuv laus laus lawm thiab. Kuv yuav qhia kuv tej txuj tej ci rau neb ua li neb pom tuaj yeem kawm tau. Hais li ntawd rau ob tug kwv tij ntxaib no ntag. Ob tug kwv tij no los thaum no nkawd lub hnub nyoog los tseem me thiab yuav mus rau 10 lub xyoo no xwb. Ob kwv tij no tseem hais ntxiv tias, Tej koj mas wb yuav tsis ntseeg koj, rau qhov koj yog ib tug tsiaj xwb koj txias tau yog peb tib neeg tib si mas xyov koj yog ib tug tsiaj zoo los tsiaj phem. Qhov zoo tshaj ces wb cia li muab koj tua kiag xwb. Hais li no rau tus txiv zuaj no. Tus txiv zuaj no thiaj tseem hais ntxiv kiag rau ob kwv tij no hais tias, Neb los ho thov neb zam lub txim rau kuv thiab. Kuv yeej mus nrhiav noj nrhiav haus raws kab raws kev, kuv yeej tsis tau los huam nej ntiag tug. Ces kuv yeej los mus ntau zaus yeej pom neb tej ntxiab tej yej ntawd, ces kuv yeej hla dhau, tab sis zaum no kuv saib twb tsis muaj dab tsi, kuv los mus ces ho daig tau kuv. Ces kuv yeej yog ib tug tsiaj zoo, thov neb tso kuv, neb xav tau dab tsi xav kawm dab tsi los kuv mam li qhia, kuv yeej txawj li qhov kuv ua tau li ntawd xwb thiab. Thaum no tus leej niam saib saib tag, tus leej niam thiaj ua twb zoo nrog tus zuaj no tham. Ces nkawd sib tham sib tham los tau ib tag hmo ntawd ntag. Ob kwv tij no tsaug zog tag, tus leej niam thiaj li tau hais kiag ib los no tawm rau tus zuaj no hais tias, Yav nram ntej nram qab ntawd kuv yog yawg Vaj Cib tus niam ib, ces wb twb sib yuav los tau tsib lub xyoos, kuv tsis muaj me nyuam rau yawg Vaj Cib. Ces yawg Vaj Cib nws thiaj li tau mus yuav ob tug niam tom qab los muaj yog 14 leeg me nyuam rau yawg Vaj Cib lawm. Ces yawg Vaj Cib txawm cia li tsis hlub kuv, tsis hlub tus niam ib no. Ces nyob los rau tom qab ntawd ces tus niam no nws cia li xeeb tau ib plab me nyuam ces thiaj yug tau yog ob kwv tij no. ob kwv tij thiaj yog ob kwv tij ntxaib. Ces yawg Vaj Cib cov me nyuam tag nrho yog 16 leej. 14 leeg ntawd ces yog niam ob thiab niam peb cov. Yawg Vaj Cib yeej nrhiav hauj lwm los yog tso kawm ntaub kawm ntawv tau hauj lwm zoo nyob rau puag tom vaj tom tsev lawm. Ho tshuav niam ib no ob tug no ces yawg Vaj Cib lawv tias nyob rau tom zej tom zos ces ntshe yav ua vij ua swv, ua vij ua npog rau lawv tsev neeg, thiaj li tau muab xa los yog ntiab lawv tawm tuaj nyob rau puag tom teb no. Es ob tug me nyuam tsis paub dab tsi tuaj mus cuab yej cuab ntxiab rau tej kwj ha kaum hav los txhia niaj txhia zaus yeej mag thiab, tab sis zaum no ua li cas ho mag tau tus tsiaj los yog tias tus yawm txiv zuaj no los mas. Ces yog ib qho txawv heev tsis tau pom dua seb tus txiv zuaj no nws pom tau hais tias yuav ua li cas thiaj li zoo. Lawv los lawv yeej tsis xav kom raug kev txom nyem li lawv thiab, rau qhov lawv yeej raug kev txom nyem ntau ntau los ces yeej paub yog tus txiv zuaj no nws xav tias nws yuav pab tau lawv thiab no los kom nws tsis txhob dag thiab. Ho yog hais tias yeej pab tsis tau no los tus leej niam nws tseem ua niam nyob rau qhov ntawd nws mam ua twb zoo nrog ob tug tub tham ces cia li muab tus txiv zuaj no tso xwb no. Sib tham li no tag xwb tus yawm txiv zuaj no nws yeej hais kiag hais tias nws yeej txawj tiag nws thiaj li hais thiab. Nws yeej hais txij li nws ua tau xwb, qhov ntawd tod yog nws ua tsis tau nws yeej tsis hais thiab no. Txawm sib tham li no kaj ntug rov rau hnub tshiab ntawd tus leej niam thiaj hais rau ob tug tub hais tias tus tsiaj no nws yog ib tug tsiaj txawv tab sis ho txawj hais lus. Peb hais lus nws ho paub, nws hais lus peb nkag siab. Ces kom ob leej tub no txhob xav li cas tso, muab tus tsiaj no tso rov qab, nqa mus rau puag nram nws txoj kab nrad muab tso rov qab no. Ces ob leej tub los ua li hais ntawd, nws yog ob tug me tub ntxaib ces nws yeej sib sib nkag siab thiab. Tus tij laug hais tias coj mus tso los tus kwv yeej hais tias tau kawg, ces nkawd thiaj tau nqa mus tso rau puag nrad ntag. Thaum coj mus txog rau puag nram qhov chaw nrad ces txoj kab ntawd nws puag paug nplooj nroj lawm. Ces ob kwv tij no thiaj li txawm hais rau tus tsiaj no hais tias koj mus, kuv niam peb, peb niam tub no tuaj nyob rau puag tom teb no xwb. Koj mus koj twb txawj npaum li koj hais, koj txia ua tau 12 yam tsiaj mas wb yuav rov qab muab koj tso mus. Koj mus mas koj tsis zoo los ua kev chawj kev chim rau peb peb niam tub no. Saud muaj ntuj hauv no muaj av, yog koj los ua kev coj kev chim, hnub no wb twb ua zoo rau koj, yog koj tseem los ua phem rau wb thiab mas thov kom lub ntuj no rau txim, lub teb no txiav txim kom ncaj ncees rau wb ob kwv tij no los nrog peb niam tub no. Tus txiv zuaj no nws tseem hais ntxiv kiag tias yog neb tsis ntseeg kuv los nyob ntawm nej xav muab kuv tua kiag los yeej tau, txog hnub no lawm kuv tsis dag neb. Saud muaj ntuj hauv muaj av, yog neb tsis ntseeg ces neb rho ntawm kuv nrab qaum, rho ib leeg ib txoj plaub ntawd rau neb nqa. Kuv txoj sia ces yog nyob rau saum cov plaub ntawd xwb. Ces tshuav ob txoj plaub no yog kuv ob txoj sia loj tshaj plaws, kuv cov txuj siab tshaj plaws yog nyob ntawm ob txoj plaub ntawm neb. Thaum no lauj, ob kwv tij no thiaj li nqa ib leeg ib txoj plaub ntawd los txog rau pem tsev teb no thiaj los hais rau leej niam tag, ces leej niam kuj hais tias yog nws twb hais li ntawd ces kom muab khaws cia zoo zoo, tag kis mam li saib, yog hais tias loj li nws hais tiag ces mam li muab tho qhov coj li nws qhia. Cas muab coj los cia kaj ntug tag kis saib kiag ob txoj plaub ntawd txawm cia li loj li hais ntawd no na. Cia li loj ua txoj luv luv zoo zoo nkauj ntag, ib tog hauv mas ntse ntse, ib tog saum no npub npub, ces leej niam thiaj li kom muab tho qhov. Thiaj li muab tho qhov rau ob kwv tij ntawd coj. Muab tho rau ob kwv tij ntawd coj ces hnub no leej niam thiaj txawm hais rau ob kwv tij no hais tias, neb los yeej loj lawm thiab, 11 12 xyoos lawm thiab, neb npaj tso hnub no kuv yuav coj neb ob kwv tij mus rau puag nram zos mus saib koj txiv lawv, mus kom pom koj txiv. mus kom pom neb cov muam nrog rau neb cov kwv cov tij nyob rau puag nrad. Es neb npaj na, npaj peb yuav mus rau puag nrad ntag. Noj tshais tag nrho xwb leej niam thiaj coj kiag ob kwv tij no los mus rau puag nram zos, los mus rau puag nram yawg Vaj Cib los yog hais tias nkawd txiv no. Thaum los mus txog rau nram no ces lawv tuaj nyob rau pem teb pem twb ntshe yuav luag 10 lub xyoo ntawd, ces yawg Vaj Cib nws twb tau tag lub neej txoj sia. Lawv twb tsis xa xov mus txog rau nws ob tug tub los yog hais tias niam ib ntawd li. Yawg Vaj Cib twb tau tag lub neej txoj sia ces yawg Vaj Cib tej nyiaj txiag liaj teb qaib npua ces tso tag nrho rau niam ob thiab niam peb cov me tub me ntxhais. Thaum nkawd los txog nram no ces zej zog mam li tham ntsoog nrooj hais tias neb txiv Vaj Cib ces twb tau tag lub neej txoj sia tau peb lub xyoo no lawm. Es nej tsis paub los cas nej ho tsis los saib nej txiv no. Thaum no tus leej niam ces leej txiv yeej muab ntsis txom txaus ces nws yeej tsis quaj. Ho ob kwv tij ntxaib uas yog ob kwv tij no thiaj li tau noog hais tias lawv muab coj mus zais rau qhov twg. Thiaj li qhia ces ob kwv tij no mus quaj quaj tag rov qab los txog rau tom tsev no, thiaj li los noog niam ob niam peb cov me tub me ntxhais ces nws cov me tub me ntxhais ntawd ho yog cov hlob ces lawv twb mus kawm ntawv siab, twb mus ua tau hauj lwm zoo lauj, mus ua hauj lwm nrog rau tub rog thawj tub rog, mus ua tub txib tub txuas ntawm cov neeg muaj nyiaj tas. Ces tshuav ob kwv tij no thiaj li tau hais rau leej niam hais tias hnub no wb txiv Vaj Cib twb tuag lawm. Ces tshuav niam ob niam peb yav ntuj thaud nkawd twb tsis xav hais tias muaj wb nrog rau wb cov muam hlob cov tij laug hlob, twb tsis xav hais tias muaj wb ces cia wb rov qab mus nyob rau puag pem tsev teb pem xwb, rov qab mus khwv noj khwv haus li qub xwb no. Thaum no nkawd thiaj li tau coj nkawd niam tau rov qab los nyob rau puag pem tsev teb no, los nyob ntshe tau yuav luag ib lub xyoos ntawd. Ces hnub no leej niam mob mob tas zog, ob kwv tij no tsis paub yuav ua zaj twg li. Thaum no ob kwv tij nyuaj siab heev, ob kwv tij no tus kwv thiaj li nco tau hais tias, Ub, yav ntuj thaud wb mus cuab tau ib tug tsiaj los yog tus zuaj ntawd, nws twb tau hais li ntawd lawm, ces wb sim hu, hu yog tsis los wb sim muab nws cov plaub txhoov li nws hais no. Thiaj li tau hu cas hnov teb hauv nkawd ob tug koob uas nkawd coj hauv tuaj no. Kom siab ntev nruab hnub no tej zaum nws los tsis laib, nws yuav los rau yav yuav tsaus ntuj ntawd. Ces nkawd twb nyob thiab nyob los txog thaj tsam li ntshe 5 moos ntawd, cia li pom kiag tus yawg laus laus uas thaud es nkawd coj los nyob pem tsev teb ntawd tawm hauv lub raj xyoob hauv los, nrig ib tug pas los rau puag tom ntug teb tod los nruj nrawj los txog ntua rau ntawm tsev teb ntawd hais rau ob tug tub hais tias, Neb muaj hauj lwm dab tsi cas neb yuav txhib kuv ceev ua luaj? Es kuv twb los txog lawm, muaj hauj lwm dab tsi los kav tsij nug, yam kuv paub los kuv yuav qhia, yam kuv tsis paub los kuv mam li mus noog lwm leej lwm tus. Thaum no tus tij laug Vas thiaj li noog kiag tus yawm txiv Zuaj no hais tias, Ua li wb niam mob mob los tau ob peb hnub no, es wb tsis paub tshuaj dab tsi, kom koj yog tus Zuaj koj twb paub ntau tsav ntau yam, koj ho pab saib seb koj puas paub muab tshuaj dab tsi. Thaum tus tij laug hais xaus nkaus li no xwb, tus yawm txiv Zuaj no thiaj los tuav kiag nkawd leej niam no tes tag nrho. Tus yawm txiv Zuaj saib saib kiag saum lub ntuj tag nrho ua kua muag poob nthav. Tus yawm txiv Zuaj hais kiag li no, Neb ob tug me nyuam, neb tseem yau los kuj tsis yau lawm thiab, neb hnub nyoog twb ze 11 12 xyoos no, hais li no rau neb. Hnub no txog hnub koj niam yuav rov qab lawm, Koj niam tus mob no nws tsis yog mob dab tsi, mob koj niam yuav rov qab. Mas neb twb tseem tshuav neb ob kwv tij mas neb nyob neb sib hlub, koj niam tus mob ces yuav tsis tso koj niam tseg. Kaj ntug tag kis 3 moos thaum qaib qua thawj tsig ntawd xwb ces koj niam yuav tsis hnov lawm. Es kuv hais li no rau neb ob tug me nyuam, yog muaj tseeb li kuv hais ces tom ntug teb tod na, muaj ob lub pob zeb thaiv ntawm ob sab ntawd, ho puag pem roob pem muaj lub roob siab siab puag pem. Ces neb coj koj niam coj mus pw rau nram ob lub qab pob zeb ntawd ncaj ncaj nruab nrab ntawd, coj mus tso rau ntawd xwb ces tsis ntev yog muaj dab tsi los yeej yuav tshwm sim rau neb, neb yeej yuav tsum paub. Hais li ntawd tas rau ob tug tij laug nrog rau tus tij laug thiab tus kwv, nkawd yeej tsis paub dab tsi li, nkawd tsuas hais tias yog li ntawd yuav nrhiav tshuaj dab tsi. Thaum no tus yawm txiv Zuaj no nws thiaj hais ntxiv hais tias tsis paub muab tshuaj dab tsi ces cia kaj ntug tag kis ntawd seb koj niam puas kheev li cas. Yog tsis kheev li cas no ces tus yawm txiv Zuaj no mam li lob ib co tshuaj tuaj seb puas ncav no. Hais li no tas xwb tus leej niam los txog ntua lub caij li tus txiv Zuaj hais xwb ces siav yau zuj zus, txawm cia li tsis ua pa. Ob kwv tij no thiaj li paub tau kiag hais tias nkawd leej niam tau tso nkawd tseg. Thaum no ob kwv tij quaj li quaj xwb, yuav los hais neeg nram zej nram zos los lawv twb muab lawv peb niam tub no ntiab tuaj nyob ntev heev rau pem teb no lawm. Ces ob kwv tij no thiaj li tau muab leej niam no coj mus zais los yog coj mus faus rau tom qhov tus txiv Zuaj hais. Coj mus faus rau tod ces nkawd los nyob. Thaum no tshuav nkawd ob leeg xwb, leej niam tuag lawm thiab ces tshuav nkawd ob kwv tij ntsuag no nyob rau puag pem lub tsev teb pem. Thaum no tshuav ob leeg kwv tij xwb ces liaj teb los ua tsis tau noj, mus caw yej caw ntxiab los tsis txaus haus. Ob kwv tij no los nyob tau ntshe ib lub xyoos thaum leej niam tuag tso tseg ntawd tag ces nkawd twb muaj hnub nyoog li 13 xyoo nyob nyob ntawd, nto hluas kiag lawm ntag. Tab sis nyob rau pem vaj pem teb pem xwb ces txom txom nyem tas zog, hnav ris tsho khaub khaub hlab heev. Ob kwv tij no thiaj hais sib tham hais tias, wb txom nyem dhau lawm, ces cia wb rov qab hu tus yawm txiv Zuaj no tuaj tso, kom nws pab coj los seb nws qhia wb txoj hauv kev. Wb yuav mus khwv qhov twg wb thiaj yuav tau, wb yuav mus ua li cas wb thiaj yuav muaj, wb thiaj yuav mus poog tau kwv tau tij nram zej nram zos no. Thaum hu tus yawm txiv Zuaj tuaj txog, tus yawm txiv Zuaj los nws yeej laus heev lawm thiab, nws thiaj li tau hais rau ob kwv tij no hais tias, neb ob kwv tij yuav mus nyob nram zej nram zos los yeej tau kawg, tab sis tus yawm txiv Zuaj xav thov nkawd ob kwv tij no kom nkawd nrog tus yawm txiv Zuaj no mus saib nws lub vaj lub tsev, nws yuav nthuav nws cov txuj cov ci qhia rau nkawd paub, rau qhov tus yawm txiv Zuaj no los nws mloog nws lub zog ntaug tag, tsam nws yuav nyob tsis ntev, nws cov xeeb leej xeeb ntxwv los tsis tshuav lawm, tsam nws cov txuj cov ci yuav ploj tag hauv lub ntiaj teb no. Ces xav thov nkawd ob kwv tij ntxaib no nrog yawm txiv Zuaj no mus. Ces nkawd thiaj li tau txiav txim siab hlo nrog tus yawm txiv Zuaj no mus ntag. Nrog tus txiv Zuaj no mus tau li peb hnub ntawd, ua li cas txoj kev nkawd mus ntawd cas txoj kev yav tho tog pa tshauv tho tog xwb, mus txog ntua rau puag tom yawm txiv Zuaj lub tsev, cas lub tsev mas yuav zoo tag npaum li. Qaib npua nyuj twm mas nroo nriaj xwb. Tus yawm txiv Zuaj no nws nyob tib leeg xwb, tsis muaj leej twg li, nws nyob tib leeg ntsiag to xwb. Thaum nkawd mus txog rau tus yawm txiv Zuaj no lub vaj lub tsev, nkawd kuj mus nyob cuag li nkawd yog tus yawm txiv Zuaj no me tub me nyuam. Cuag li yog nkawd lub vaj lub tsev thiab tus yawm txiv Zuaj no nws muaj hauj lwm dab tsi los nkawd ob kwv tij yeej sib pab nroos ua tus yawm txiv Zuaj no tej hauj lwm. Yog li ntawd thaum tus txiv Zuaj no nws pom tau tias ob kwv tij no yog ob kwv tij sib hlub thiab ua dab tsi los sib pab heev. Nyob los rau ib tag kis ntawd tus txiv Zuaj no nws thiaj li tau hais rau ob kwv tij no hais tias kom nkawd kav tsij npaj nkawd ob tug kheej, tus yawm txiv Zuaj yuav qhia txuj qhia ci rau nkawd seb nkawd puas xav kawm no. Thaum no tus tij laug los ntsia ntsia tus kwv, tus kwv los ntsia ntsia tus tij laug. Tus kwv thiaj li tau teb rau tus yawm txiv Zuaj no hais tias kawm los yeej tau tab sis ntshe tsam nkawd ho kawm tsis laib tus yawm txiv Zuaj no cov txuj cov ci xwb no. Tus yawm txiv Zuaj no thiaj hais tias kawm ces yeej tau xwb, yuav kom kawm laib kiag tam sim mas tsis tau, nej yog tib neeg peb yog cov thiaj li hais tias tsiaj txawj hais lus xwb ces yuav kawm nyuaj zog, tab sis neb kawm tau mas neb coj mus siv rau neb lub neej yuav zoo heev li. Thaum no tus tij laug thiaj tseem noog kiag tus yawm txiv Zuaj no hais tias ua li ntawd thov noog tus yawm txiv Zuaj no kom nws txhob xav li cas thiab. Xav paub hais tias tus yawm txiv Zuaj no saib zoo li nws hnub nyoog laus kawg tab sis nws tseem khov heev. Ua li ntawd nws muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm no. Tus yawm txiv Zuaj no nws thiaj li tseem luag ob suab tag nrho hais kiag rau tus tij laug hais tias yog peb yog nej neeg yaj ceeb ces tej zaum peb twb thawj thiab ob peb zaug lawm, tab sis kuv ho yog ib tug tsiaj nruab yeeb no ces kuv lub hnub nyoog twb muaj yog 3800 xyoos lawm, ces kuv tshuav tsis ntev xwb kuv twb yuav tau tag kuv lub zim txwv lawm, tsis muaj leej twg yuav los khaws kuv tej txuj tej ci, kuv thiaj li tau coj neb tuaj yuav qhia rau neb. Thaum hais li no tas ces tus tij laug Vas thiab Cas nkawd ces ruam ruam ncauj xwb. Sib tham li no tag kiag xwb los tau kiag ob peb hnub tom qab ntawd, tus yawm txiv Zuaj no thiaj li tau muab nkawd ob kwv tij no cais, ib tug mus nyob rau qab tsev ib tug nyob qaum tsev, ces qhia nkawd tej txuj tej ci rau ob kwv tij no. Nkawd cov txuj cov ci no mas qhia sib txawv, qhia tsis zoo ib yam. Ib tug ntaus ntaj ib tug ntaus nrig, ib tug ncaws ib tug thaiv ntag. Ces txog thaum nkawd kawm kawm yav tiav ces tus yawm txiv Zuaj no tseem hais ntxiv kiag rau ob kwv tij no hais tias, ua li no na, cov txuj cov ci mas neb kawm tau lawm, tab sis kuv saib peb Hmoob los yog nej cov Hmoob no zoo li tsis tau muaj ib tug cawm seej zoo, ces xav thov neb thiab. Lub ntuj los yeej hais kom kuv hais rau neb, neb yog ob tug lub ntuj xaiv lawm. Ua li nej ob kwv tij no, leej twg yuav txais qhov koob hmoov los yog qhov cawm seej no? Thaum no tus tij laug los ntsia ntsia, tus kwv los ntsia ntsia, tus kwv thiaj hais tias tus kwv nws yog kwv xwb ces lub meej mom muab tso rau tus tij laug, es tus tij laug mam li tuav qhov cawm seej no. Tus tij laug los nws saib zoj ub, tseem tshuav tus kwv thiab no ces cia tus tij laug tso lub hwj chim tso muab rau tus kwv. Ces nkawd sib tham li ntawd tas, tus yawm txiv Zuaj no thiaj hais tias, ua li no yog neb xaiv tau li no lawm, ces neb pw kaj ntug tag kis kuv mam li xaiv, yog neb tsis pom qab xaiv no. Ua li cas pw hmo no kaj ntug kiag rov tag kis xwb, tus yawm txiv Zuaj hais li no, neb ob leeg lawm ces yog tus tij laug nws twb txo nws lub meej mom, ho tus kwv los nws twb hais tias tus tij yog tij ces muab rau tij no, tab sis ua li no na, koj ua tij koj los ho txhob xav li cas, koj ua kwv los koj ho txhob ntshai. Kuv yog yawm txiv Zuaj ces cia kuv muab koj tus ua kwv na tuav qhov cawm seej no. Thaum no ces tus yawm txiv Zuaj no nws thiaj li tau muab tus kwv no tsa ua ib tug txiv neeb. Thaum no lauj, tus kwv no nws thiaj li txawm pib tshee ntag. Nws ke tshee nws cia li txawj hais lus neeb tuaj li lawm. Yeej tsis tau ua ntev li, tshee kiag ntawd ces cia li hu nkauj neeb tau li lawm ntag. Yog li ntawd thaum ua tau li no lawm tus txiv zuaj no thiaj hais rau ob kwv tij hais tias, Tej zaum neb los tuaj nyob ntev lawm thiab, kuv yuav coj neb rov qab mus rau neb vaj neb tsev, neb yuav mus ua tej laj tej kav no, neb yuav mus tiv thaiv peb ib tsoom Hmoob. Mas tus phem neb yuav muab tua pov tseg, tus zoo neb yuav hwm, tus ruam neb yuav hlub. Mas neb mus mas neb nco ntsoov kuv tej txuj tej ci kuv qhia rau neb ntawd, txhob lam yuav coj mus khav theeb sib ntaus li ub li no los yog coj mus nthuav qhia rau ub rau no. Tsam lub ntuj ho yuav rau txim rau neb ces nyuaj, thaum ntawd kuv ho yuav pab tsis tau rau neb na. Hais li ntawd tas rau ob kwv tij no. Thaum no ob kwv tij ntsuag no nkawd mus kawm txuj kawm ci rau hauv yawm txiv zuaj lub teb lub chaw los yog lub vaj lub tsev vaj loog hauv. Nkawd mus tau ib lub nyuag caij nyoog ntawd nkawd kuj kawm tiav me ntsis me ntsis lawm, nkawd thiaj tau yuav rov qab los mus vaj mus tsev ntawd. Tus yawm txiv zuaj thiaj li rho kiag tus yawm txiv zuaj ib txoj plaub hwj txwv muab cev kiag rau tus tij laug uas Vas no hais tias, Koj yog tus tij ces koj yuav tau kuv txoj plaub hwj txwv nyob rau sab xis no, rau qhov koj yeej kawm kuv cov txuj cov ci nyob rau sab xis no ces koj tau ib txoj no nrog rau tus koob xwb qwb uas thaum kuv kom neb tso kuv neb rho ntawd. Txoj no mas koj saib zoo li txoj plaub no xwb, tab sis koj coj mus txog nej yaj ceeb mas nws yuav yog ib rab ntaj zoo, muaj txuj muaj ci heev, txhob lam yuav tau rau tus ub tus no. Yog koj tau ncaj rau tus neeg zoo ces yog hais tias nws tau tag lub neej txoj sia ces lub ntuj yuav rau txim rau koj. Hais li ntawd tag kiag thiaj li rho kiag ib txoj sab xis, ib txoj sab laug, nrog rau ib txoj plaub ko taw, cev kiag rau tus kwv hais tias, Ua li no na, koj yog tus kwv, kuv qhia rau koj, kuv yeej qhia cov nyob nrog rau sab laug sab xis, tab sis koj tus tij ces koj tus ua tij ntawd yuav kawm tau ntau dua koj, tab sis qhov no tshwj xeeb tshaj plaws yog koj ho tau ib qho puav pheej ntawd ces koj cov twj yeej nyob tag nrho rau hauv no. Txoj plaub hwj txwv nyob rau sab laug no ces nws yuav yog koj ib rab ntaj muaj hwj chim heev. Koj tsis txhob lam muab coj mus siv mus dag tus ub tus no, huab noj huab haus, tsam lub ntuj lub teb nws ho rau txim rau koj, txog thaum no kuv yuav pab tsis tau rau koj. Mas koj yog ib tug cawm seej lawm, koj mus txog rau nej yaj ceeb, koj yuav tau mus pab nej yaj ceeb. Muaj dab txeeg dab qus dab tsi los koj yuav tau pab. Muaj neeg phem ua phem ua tsis zoo rau koj tib neeg los yog neeg yaj ceeb los koj yuav tau daws. Mas koj thiaj li tau ntau zog, koj yuav hnyav zog los koj ho ua siab ntev ntev mus pab nej neeg yaj ceeb thiab no na. Thaum sib tham li no tag nrho xwb, tus txiv zuaj no nws tau muab nws tej khoom los yog tej txuj tej ci rau ob kwv tij ntsuag no. Ces tus yawm txiv zuaj no nws thiaj li tau xa ob kwv tij no rov qab los mus vaj mus tsev. Thaum xa los mus txog vaj txog tsev xwb ces ob kwv tij no hnub nyoog yeej laus lawm thiab, rau qhov nkawd mus kawm rau hauv ces yeej kawm ntev. Nkawd mus kawm mas zoo li zoj xwb tab sis mus kawm yeej yog ntev, thiaj li tau xa nkawd rov qab los mus txog pem tsev teb. Yawm txiv zuaj thiaj hais tias, Neb yog kuv ob tug cawm seej mas neb mus, neb txhob nyob rau pem lub tsev teb lawm, neb kav tsij mus ncig mus pab niam txiv laj mej pej xeem, rau qhov lub caij lub nyoog no haiv neeg Suav lawv tuaj sau se hnyav hnyav ntawm peb Hmoob lawm ces neb mus na, coj kuv cov txuj cov ci coj mus siv kom muaj, coj mus siv mas kom muaj qab hau rau neb lub neej. Neb mus mas yuav muaj ib tug txiv nees dawb, yuav muaj ib tug txiv nees liab. Mas koj tus ua kwv koj yuav tau caij tus txiv nees dawb, ho koj tus ua tij yuav tau caij tus txiv nees liab. Mas nej yuav mus pab niam txiv laj mej pej xeem, mus tiv thaiv haiv neeg Suav no lawv tuaj sau se ntawm peb Hmoob heev dhau. Kuv saib lub caij lub nyoog no cov nom tswv Suav lawv tuaj sau se peb Hmoob heev mas neb yuav tau mus pab niam txiv laj mej pej xeem. Neb ob tug txiv nees ntawd kuv twb muab khi rau puag nram ncauj ke lawm, neb mus txog nrad ob tug txiv nees nyob nrad ces neb cia li mus ntes caij mus lawm xwb. Tham li no tag xwb ces tus txiv zuaj nws thiaj li tau rov qab mus nws teb nws chaw. Ob kwv tij no thiaj li tau los mus txog ntua rau puag nram ib ncua ke nrad, ua li cas muaj ob tug txiv nees nyob rau nrad tiag. Nkawd thiaj li sam sim rau saum txiv nees nraub qaum, txiv nees thiaj li dhia zoj zeeg los mus rau puag nram zos. Yog ntawd tsoom mloog sawv daws, ntu no los kuv kuj muab tham los ib nyuag pliag zoj no lawm. Toom no kuv yuav muab ua toom thib ib es tham los tso tseg li no xwb. Kaj ntug rov tag kis peb mam rov qab sib ntsib rau toom thib ob dua, sawv daws nyob zoo.